Национ телеуынады комкоммӕ эфиры программӕ ахӕм хабӕртты студийы Брытъиаты Феликс райдайӕм уӕдӕ. Курорт Мамысоны арӕзтады проектон документаци цӕттӕ уыдзӕн 2020 азы райдиан. Ӕрмӕстдӕр ма хъӕуы сӕйраг паддзахадон экспертизӕйы хатдзӕг. Уый тыххӕй хъусын кӕны Цӕгат Кавказы хъуыддӕгты фӕдыл министр Сергей Чеботарев. Хӕххон инфраструктурӕйы проектон-сметон документацийӕн ацы аз рахай кодтой 100 милуан сомы. Пъланмӕ гӕсгӕ документацийы цӕттӕдзинад къухты хъуамӕ 15 февралы уа, фӕнысан кодта Чеботарев. Министры ныхӕстӕм гӕсгӕ курорты арӕзтадӕн 2020 азы Уӕрӕсейы Федерацийы бюджетӕй рахай кӕндзысты 1 миллиард сомы. Зӕгъдзыстӕм ма уый, ӕмӕ декабры райдиан Цӕгат Ирыстоны хицауады хӕдивӕг Фадзайты Ӕхсарбег куыд загъта, афтӕмӕй курорты арӕзтадӕн бахъӕудзӕн 15 миллиард ӕмӕ 600 милуан сомы. Уыдонӕй 6 миллиард 400 милуан сомы бюджетон фӕрӕзтӕ, 9 миллиард 200 милуан сомы та бахардз кӕндзысты инвестортӕ. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон программӕ «Комплексное развитие сельских территорий»-мӕ гӕсгӕ хъӕуты сараздзысты фӕндзай хӕдзары. Проектыл бакусынӕн республикӕйӕн рахай кӕндзысты 102 милуан сомы. Проект ӕххӕст кӕндзысты 2002 2025 азмӕ. Уый тыххӕй хъусын кӕны нӕ республикӕйы хъӕууон хӕдзарад ӕмӕ хойраджы министрад. Программӕмӕ бахаудзысты 30 000 адӕймагӕй къаддӕр кӕм цӕры, уыцы хъӕутӕ ӕмӕ чысыл горӕттӕ. Уыимӕ ма фӕхуыздӕр кӕндзысты хъӕуы адӕмы царды фадӕттӕ. Сӕ бон уыдзӕн субсидитӕ райсын хӕдзӕрттӕ самал кӕнынӕн. Хъӕуты ма араздзысты хӕдзӕрттӕ хаццоны райсыны бадзырдмӕ гӕсгӕ. Бакусдзысты хъӕуты социалон, инженерон ӕмӕ транспортон инфраструктурӕйыл. Дон ӕмӕ газы фарстатӕм ӕргом аздахдзысты. Фелсырон-акушерон пункттӕ, рӕвдауӕндӕттӕ, скъолатӕ, культурӕйы хӕдзӕрттӕ бындуронӕй сцалцӕг кӕндзысты. Снывыл кӕндзысты фӕндӕгтӕ дӕр. Республикӕйы тӕрхондӕттӕ уынаффӕ рахастой Ирыстоны цӕрджытӕн Россети Цӕгат Кавказы раз цы хӕс ис, уый баххӕст кӕнын. Уымӕн аххосаг у электрон тыхӕй пайдагӕнджытӕ афойнадыл сӕ хӕстӕ кӕй нӕ фыстой, уый. Ӕдӕппӕтӕй сты 37 000 хӕсджынӕй фылдӕр. Хӕсы бӕрц у 5 миллиард 400 милуан сомы. 11 мӕймӕ компани Россети Цӕгат Кавказы юристтӕ тӕрхондонмӕ балӕвӕрдтой 46 000 искӕй фылдӕр. Регионалон компанитӕ ӕмӕ филиалтӕ балӕвӕрдтой 312 искы хӕстӕ ӕрдомыны тыххӕй. Ӕдӕппӕтӕй 2 миллиарды ӕмӕ 500 милуан сомӕй фылдӕр. Уыдонӕй 254 искӕн бӕлвырд дзуапп лӕвӕрд ӕрцыд. 2 миллиард сомӕй фылдӕр аргъӕн. Арӕхдӕр электрон тыхӕн нӕ бафидынц цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады куыстуӕттӕ. Энергон тыхӕн сӕ хӕст 11 миллиард 500 милуан сомӕй акаст. Энергетиктӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ӕдзух хӕсджынӕй вӕййынц социалон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм куыстуӕттӕ. Уыдон барӕй нӕ фыстӕй ныууадзынц сӕ хӕстӕ, кӕй сын сӕ алыг кӕндзысты сӕ рухс, уый ӕмбаргӕйӕ. Ахӕм уавӕр ӕндӕр гӕнӕн нӕ вӕййы ӕмӕ тӕрхондоны руаджы ӕрдомын бахъӕуы хӕстӕ. Иумӕйаг пайдайӕн бӕстыхӕйтты иумӕйаг пайдайӕн бӕстыхӕйтты цы электрон тых хардз кӕной, уый ныр нымад цӕудзӕн ӕндӕр хуызы. Дзӕуджыхъӕуы бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты 100 иумӕйаг бӕстыхайимӕ гаражӕй фылдӕр электрон тых ахуыссын кодтой. Уыдон электрон тыхӕй пайда кодтой ӕнӕсӕрмагонд бадзырд бафысгӕйӕ. Разамынддӕттӕг компани Цӕгат Кавказы энергойы специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй 11 уӕлӕмхасӕн бӕстыхайы сӕвӕрдтой нымайӕнгӕрзтӕ ӕмӕ байгом кодтой сӕрмагонд хыгъд. Уый фадат радта бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты электрон тыхӕй давды цаутӕ аиуварс кӕнын. Цӕгат Кавказы энергийы разамынд куыд зӕгъынц, афтӕмӕй бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты цӕрджытӕ иумӕйаг уынаффӕйы рахӕссынц уынаффӕ гаражтӕ ӕмӕ уӕлӕмхасӕн бӕстыхӕйтты электрон тыхӕн фиддонтӕ бахӕсдзысты, уый. Профилон куыстуат ӕнӕзакъонӕй электрон тыхӕй чи пайда кӕны, уыцы бӕстыхӕйтты хыгъд снысан кодтой. Дзӕуджыхъӕуы сараздзысты сӕрмагонд картӕ зынтӕй чи цӕуы, уыцы адӕмӕн. Картӕйыл бӕрӕггонд уыдзысты къахвӕндӕгтыл ӕнӕ къуылымпытӕй ацӕуӕн кӕм нӕй, уыцы бынӕттӕ. Стӕй нӕзакъонӕй арӕзт уӕлӕмхасӕн бӕстыхӕйттӕ. Дзӕуджыхъӕуы хицауад фӕнд рахаста ахӕм бынӕттӕ фӕбӕрӕг кӕнын картӕйыл алы хуызтӕй, ома сӕ риссагдӕр бынӕттӕм гӕсгӕ. Уый тыххӕй фехъусын кодта Дзӕуджыхъӕуы муниципалон сконды сӕргълӕууӕг Икъаты Русланбег. Картӕйыл кусын райдайдзысты 2012 азы. Ныртӕккӕ мад ӕмӕ йӕ сывӕллон Коляскӕйы афтӕмӕй бирӕ бынӕтты ӕнцонтӕй нӕ ацӕудзӕн. Йе нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, уыдонӕн бынтон зын у. Цы пандустӕ ис горӕты, уыдоныл спортсмен дӕр зынтӕй схиздзӕн. Уавӕр фӕхуыздӕр кӕныныл бакусдзысты горӕты цӕрджытимӕ иумӕйагӕй. Горӕты ма сараздзысты велосипедыл цӕуынӕн сӕрмагонд фӕндӕгтӕ. Икъаты Русланбег куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй бирӕты бафӕндид хӕдтулгӕты бӕсты велосипедтыл цӕуын. Абон горӕты велосипедыл зынтӕй ацӕуӕн ис. Хӕдтулгӕты размӕ фӕндагмӕ рахизын бахъӕуы, кӕнӕ велосипед хӕдтулгӕйы сӕвӕрын ӕмӕ ӕдас ран ссарын. Картӕйы фӕзындимӕ хъуыддаг хъуамӕ фӕхуыздӕр уа. Беслӕны сывӕллӕтты ӕхсӕзӕм рӕвдауӕндоны цы 14 саби фӕхъӕстӕ сты, уыдоны се ппӕты дӕр рафыстой рынчындонӕй. Уый тыххӕй фехъусын кодтой Цӕгат Ирыстоны ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, сывӕллӕттӕ сӕхи ӕвзӕр банкъардтой сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны 27 ноябры. Ӕвӕстиатӕй сӕ балӕууын кодтой рынчындонмӕ. 14-ӕй 11 бахъуыд госпитализаци скӕнын. Цауы фӕдыл Цӕгат Ирыстоны прокуратурӕ басгӕрст сарӕзта. Байгом кодтой уголовон хъуыддаг санитарон-эпидемиологон домӕнтӕ хӕлд кӕй ӕрцыдысты, уый тыххӕй ӕмӕ адӕмы ӕнӕниздзинадӕн тӕссаг кӕй расайдтой, уый. Республикӕйы цӕрджыты риссаг фарстатӕм ӕркаст Цӕгат Ирыстоны мидхъуыддӕгты министр Михаил Скоков. Радон хатт байхъуыста адӕмы курдиӕттӕм. Адӕмимӕ Михаил Скоков ныхас кодта министрады дӕлхайӕдты разамонджытимӕ. Бабар сын кодта сӕ фарстатӕм бӕстонӕй ӕркӕсын. Ӕдӕппӕтӕй сӕ курдиӕттимӕ министрмӕ ӕрбацыдысты фӕндзай адӕймагӕй фылдӕр. Курдиӕттӕ сӕйрагдӕр баст уыдысты зӕххыты фарстатимӕ, фӕндаггон цаутимӕ ӕмӕ куыст ссарынимӕ. Суанг ма дзы мидхъуыддӕгты министрадмӕ бар чи нӕ дары, ахӕмтӕ дӕр разынд. Министр адӕмимӕ ныхасы рӕстӕг йӕ кусӕнуатмӕ хуыдта дӕлхайӕдты разамонджыты ӕмӕ сын-иу бабар кодта адӕмы тыхстытӕм бӕрнонӕй ӕркӕсын. Сӕ сӕйрагдӕртӕ цӕрджыты ӕууӕнк пъӕлицӕйыл, стӕй адӕмы хъуыддӕгтӕм куыдфӕндыйы цӕстӕй кӕсыны цаутӕ. Ӕппӕт фарстатыл бакусдзысты слестгӕнӕн управлени ӕмӕ мидхъуыддӕгты министрады иртӕстыты хайады кусджытӕ. Бафтаудзыстӕм ма уый, ахӕм фембӕлдтытӕ мидхъуыддӕгты министрады дарддӕр дӕр кӕй араздзысты, уый. Ныр та нӕ цыбыр рафӕлгӕст республикӕйы ма кӕм цы рцыд, уыцы хабӕрттыл. Уазиты Зӕлинӕ дзы иу цалдӕр равзӕрста дӕттӕм ын ныхасы бар. Цӕгат Ирыстоны цӕрӕнуӕттӕн уӕлӕмхасӕн ӕвдисӕндартӕ рахай кӕндзысты. Ӕдӕппӕтӕй 65 ӕрыгон бинонтӕн. Уый тыххӕй хъусын кӕны республикӕйы арӕзтад ӕмӕ архитектурӕйы министрад. Паддзахадон программӕйы райрӕзт къухы кӕй бафтыд, уымӕ гӕсгӕ федералон центр рахай кодта уӕлӕмхасӕн фӕрӕзтӕ. Уыдонӕй 65 бинонтӕн радтой цӕрӕнуаты ӕвдисӕндартӕ. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ социалон лӕггӕдтӕй спайда кӕнӕн ис ӕрмӕстдӕр иу хатт. Йӕ бӕрц у 35% цӕрӕнуаты аргъӕй. Йӕ иннӕ хай йын баххӕст кӕндзысты бинонтӕ сӕхӕдӕг. Цӕгат Ирыстоны скъоладзаутӕ ӕмӕ студенттӕ сӕрмагонд проектмӕ гӕсгӕ ахуыр кӕндзысты ӕхцайӕ раст куыд спайда кӕнын хъӕуы, ууыл. Мадзал аразджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ныры сывӕллӕттӕ рӕстӕгимӕ ӕмдзу кӕнынц, сӕ дзыппытӕ афтид никуы вӕййынц. Уӕдӕ банчы картӕтӕй дӕр куыд пайда кӕнын хъӕуы, уый бирӕ хатт сӕ ныййарджытӕй хуыздӕр фӕзонынц. Цӕмӕй ӕхцайӕ раст спайда кӕной, уый тыххӕй сын ахуыртӕ сараздзысты ӕхсӕз къӕпхӕнмӕ гӕсгӕ. Хъӕугӕ брошюрӕтӕй спайда кӕнӕн ис сӕрмагонд сайты. Проекты бацархайдзысты уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты студенттӕ, колледжты ахуырдзаутӕ ӕмӕ скъоладзаутӕ. Цӕгатирыстойнаг ахуыргӕнӕг цӕстфӕлдахджыты азары бахауд. Дзӕуджыхъӕуы пъӕлицӕйы хайадмӕ ӕххуысагур фӕсидт 53 аздзыд бынӕттон цӕрӕг сылгоймаг. Уый куыд радзырдта, афтӕмӕй йӕм телефонӕй ӕрбадзырдта ӕнӕзонгӕ нӕлгоймаг, йӕхи схуыдта банчы кусӕг. Куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй сылгоймаджы банчы картӕйӕ тӕссаг у ӕхцайы фӕрӕзтӕ фесӕфынӕй. Цӕмӕй сӕ ӕдасӕй пайда кӕна, уымӕ гӕсгӕ йӕхи ӕххуысгӕнӕг скодта. Сылгоймагӕй ӕркуырдта йӕ банчы картӕйы номыртӕ, уыимӕ ма йӕ телефоны цы цыбыр хъусынгӕнинӕгтӕ ӕрбацыд, уыдон дӕр. Сылгоймаг банчы мӕнгкусӕгыл баууӕндыд, йӕ курдиат ын сӕххӕст кодта. Афтӕмӕй йын цӕстфӕлдахӕг зиан ӕрхаста 10 000 сомы. Ныртӕккӕ ацы цауы фӕдыл слестгӕнджытӕ аразынц сгарӕн-агурӕн мадзӕлттӕ. Цӕгат Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ цӕрджытӕм сидынц, цӕмӕй уой къӕрцхъусдӕр, ӕнӕзонгӕ адӕмӕн ӕхцайы фӕрӕзтӕ ма ӕрвитой, уыимӕ ма хи тыххӕй информаци дӕр ма хъусын кӕной. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ сарӕзтой рейд. Водитель, уступи дорогу пешеходу, зӕгъгӕ. Зымӕг йӕ тыхы нӕма бацыд, афтӕмӕй ӕрцыд дыууӕ фӕндаггон фыдбылызы фистӕг цӕуджытимӕ. Дыууӕ цауы дӕр аххосджын уыдысты шофыртӕ. Уыдон фистӕг цӕуджытӕн нысангонд бынӕтты фӕндаг нӕ радтой. Профилактикон мадзалы фӕлгӕты Цӕгат Ирыстоны паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ горӕты фӕндзайӕм ӕмӕ иуӕндӕсӕм скъолаты раз фӕндаггон змӕлды архайджытӕм сидтысты, цӕмӕй фистӕг цӕуджытӕн фӕндаг дӕттой, уыимӕ ма фӕндаггон змӕлды домӕнтӕ дӕр ӕххӕст кӕной. Уӕрӕсейы рухстауыны министрады хъӕппӕрисӕй Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ацӕудзӕн зымӕгон нымӕцон скъола. Мадзал сараздзысты «Кадры для цифровой экономики», зӕгъгӕ, национ программӕйы фӕлгӕты. Ацӕудзӕн ӕртыккӕгӕмӕй дыууадӕсӕм январьмӕ Дзӕуджыхъӕуы дыууынӕстӕм скъолайы. Скъолайы сӕйраг нысан у экономикӕйы къабазы нырыккон информацион технологитӕ ӕмӕ креативон критикон зонындзинӕдтӕ апарахат кӕнын. Ахуырты архайдзысты хистӕр кълӕсты ахуырдзаутӕ. Фӕсивӕдӕн сӕ бон равзарын уыдзӕн ӕртӕ ӕууӕлӕй иу – криптографи, информацион технологитӕ ӕмӕ бӕрӕггӕнӕнты анализ. Зымӕгон скъолайы бацархайдзысты 150 адӕймагӕй фылдӕр. Ахуыртӕ уыдзысты лӕвар. Должник, зӕгъгӕ, профилактикон операцийы фӕлгӕты Цӕгат Ирыстоны паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ ӕмӕ тӕрхондоны пъырыстыфтӕ Дыгуры районы сарӕзтой сӕрмагонд рейдтӕ. Мадзалы сӕйраг нысан у фӕндаггон фӕткы домӕнтӕ цы шофыртӕ не ххӕст кӕнынц ӕмӕ административон ивартӕ барвӕндонӕй чи нӕ фиды, уыдоны сбӕрӕг кӕнын. Фиддонтӕ цавӕрдӕр ӕмгъуыдмӕ фыст куы нӕ ӕрцӕуынц, уӕд сӕ закъонмӕ гӕсгӕ баххӕст кӕнын хъӕудзӕн дывӕрӕй. Кӕнӕ фӕндзай сахаты ӕнӕмӕнг куыстытӕ бакӕнын, йе та закъонхалджыты административон хуызы ӕрцахсдзысты 15 суткӕйы ӕмгъуыдмӕ. Пъырыстыфты федералон службӕйы кусджытӕ «Судебный пристав», зӕгъгӕ, программӕмӕ гӕсгӕ бӕрӕг кӕнынц шофыртӕй административон фиддонтӕ чи нӕ ӕххӕст кӕны, уыдоны. Мӕ ныййарджытӕ кусынц пъӕлицӕйы конкурсы уӕлахиздзауты схорзӕхджын кодтой Дзӕуджыхъӕуы. Мадзал уыд Цӕгат Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрады. Ӕрвылазон конкурсы ӕвзарӕн къӕпхӕны архайдтой республикӕйы мидхъуыддӕгты министрады кусджыты сывӕллӕттӕ. Уыдон алыхуызон ахорӕнтӕй сарӕзтой нывтӕ. Сфӕлдыстадон куыстытӕн аргъ кодтой жюрийы уӕнгтӕ. Ӕвзонг нывгӕнджыты курдиатӕй разыйӕ баззадысты. Конкурсы фӕуӕлахиз сты Плиты Лана, Бутаты Камила, Бестауты Аделина, Дзӕуджыхъӕуӕй ӕмӕ цыппӕрдӕсаздзыд чызг Мӕздӕгӕй Николь Тен. Хуыздӕр нывтӕ ныр ӕрвыст ӕрцӕудзысты Мӕскуымӕ. Уым цӕудзӕн конкурсы иннӕ къӕпхӕн. Абон та уал уӕлахиздзаутӕ райстой кады гӕххӕттытӕ нӕ республикӕйы мидхъуыддӕгты министрады къухфыстытимӕ. Проспект хъахъхъӕнӕг афтӕ фӕлмӕнӕй хуыдтой горӕты цӕрджытӕ Уртаты Асланы. Абон йӕ цардӕй ахицӕн. Йе нӕниздзинад уыд цудыд, уӕлдайдӕр фӕстаг рӕстӕг аргъ кодта рынчынтӕ. Сабырдзинады проспекты хӕдахуыр музыканты ӕгӕрон уарзтӕй уарзтой сывӕллонӕй райдайынмӕ суанг хистӕр кары адӕм дӕр. Проспекты фидауц гом арвы бын дыууын азӕй фылдӕр адӕмы зӕрдӕтӕ рухс кодта йӕ курдиатӕй. Йӕ хорз зӕрдӕйы ахастдзинад йӕхиуыл чи нӕ банкъардта, ахӕмтӕ, ӕвӕццӕгӕн, стӕмтӕ разындзӕн. Мысайнаг ын-иу куы ныууагътой, уӕд-иу ӕнӕмӕнг сыстад бузныджы охыл. Ныртӕккӕ социалон хызӕгты расидтысты Асланӕн цыртдзӕвӕн сӕвӕрын, адӕмы-иу кӕм хъӕлдзӕг кодта, уым. Национ телеуынады комкоммӕ эфиры программӕ ахӕм хабӕрттӕ дарддӕр кӕнӕм нӕ куыст. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕм ӕхсӕнадон организацитӕн уыд ӕмбырд. Ӕмбырды сӕйраг фарста баст уыд Уӕрӕсейы президенты фембӕлды рӕстӕг нӕ республикӕйы цӕрджытӕ цы фарстатӕ лӕвӕрдтой, уыимӕ. Уӕ зӕрдыл ма уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, 35 октябры Владимир Путин фембӕлд Калининграды ӕхсӕнадон организацитимӕ. Уым баныхас кодта семӕ, цӕмӕй йӕ комкоммӕ бастдзинады рӕстӕг цы фарстатӕ лӕвӕрдтой адӕм, уыдонӕн сӕ фылдӕр хай ӕнӕцӕстдардӕй ма баззайой. Уый фӕдыл алы регионы дӕр арӕзт ӕрцыдысты бархионты штаб. Нӕ республикӕйы ацы штаб кусы ӕртыккӕгӕм къуыри. Ныридӕгӕн алы къабазы ӕхсӕнадон организаци дӕр йӕхимӕ райста кӕцыдӕр фарстаты хай. Алчидӕр сӕ сӕрмагондӕй дзуры, фарста, чи радта, уымӕ цӕмӕй хъуыддаг сбӕлвырд кӕной, уый тыххӕй. Нам передают все обращения, которые связаны с Мах кусӕм нӕ къабазмӕ цы фарстатӕ хауынц, уыдонимӕ. Ныридӕгӕн уал бӕстонӕй бацархайдтам иу кӕцыдӕр фарстатимӕ. Мӕнӕ, зӕгъӕм, нӕ республикӕйы агурӕн-ирвӕзынгӕнӕн къорды курдиатмӕ гӕсгӕ дӕр архайӕм. Ныртӕккӕ ӕмбырд кӕнӕм хъӕугӕ гӕххӕттытӕ, уымӕн ӕмӕ фарста баст у федералон ӕмвӕзадимӕ. Хъуамӕ рӕстдзинад бӕрӕг уа. Во время грузинской Ныры онг адӕмон фронты системӕйы ис милуан фарстайӕ фылдӕр. Уыдонӕй 2 минӕй фылдӕр Цӕгат Ирыстонӕй. Ныртӕккӕ бархионтӕ цы фарстатыл кусынц, уыдоны хсӕн ис ахӕм адӕм, баххуыс кӕнын кӕмӕн хъӕуы материалон кӕнӕ та консультативон ӕгъдауӕй. Уӕдӕ Фыдыбӕстӕйы хӕсты чи фесӕфт, уыцы хӕстонты тыххӕй дӕр дзы гыццыл ӕрмӕг нӕй. Фарстатыл лӕмбынӕгӕй кусынц куыд адӕмон фронты уӕнгтӕ, афтӕ ӕхсӕнадон организацитӕ дӕр. Бахъуаджы рӕстӕг та сӕ фарстатӕ арвитынц хицауады уӕнгтӕм. Алы хуызы фарстатӕ. Кӕмӕндӕр хостӕ нӕ фаг кӕны, кӕмӕндӕр больницӕйы рынчындӕтты ӕххуыс нӕ баххуыс кодтой, куыд ӕмбӕлы, афтӕ, кӕмӕндӕр йӕ пенсийӕ афтӕ сӕм кӕсы, ӕмӕ ӕгӕр гыццыл сын у, кӕмӕндӕр цыдӕртӕ нӕ фаг кӕны. Алчи йӕ курдиат хӕссы президентмӕ. Ӕмӕ мах махӕн нӕ куыст у ӕмӕ сӕм бадзурӕм, бафӕрсӕм, цы уавӕры йӕ фарста мӕнӕ лыггонд ӕрцыди, исты йӕм бадзырдта, арӕзт ӕрцыди ӕви нӕма, ӕмӕ кӕд ӕххуысӕм нӕма бахӕццӕ, уӕд нӕхимӕ уыцы куыст райсӕм ӕмӕ сын ӕххуыс кӕнӕм. Куысты бынӕттӕ се ппӕтӕн дӕр. Радон хатт адӕмӕн куыстдӕттыны республикон комитеты Ӕрыдоны хайад сарӕзта армукъа. Арӕзт цӕуын Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы курдиатмӕ гӕсгӕ. Йӕ архайджытӕн фадат уыд равзарын ӕмӕ ацӕуын алыгъуызон дӕсныйӕдты. Армукъатӕ ныридӕгӕн ацыдысты Алагиры, Дыгуры, Мӕздӕджы, Горӕтгӕрон ӕмӕ Рахизфарсы районты. Фӕллойы базарады куыст чи ссардта, ахӕмтӕ разынд ӕви нӕ, уый базыдта ме мкусӕг Къутӕрты Аидӕ. Ӕвдисӕм уын йе рмӕг. Дзугаты Рустем ныр дзӕвгар рӕстӕг агуры куыст. Фӕцис Дзӕуджыхъӕуы базарадон-экономикон техникум, фӕнды йӕ цыбыр рӕстӕгмӕ йӕ дӕсныйадмӕ гӕсгӕ куыст ссарын. Йӕхӕдӕг цӕры Ӕрыдоны, уымӕ гӕсгӕ ӕрбацыдис Ӕрыдоны куыстдӕттыны армукъамӕ. Центр занятости зарегистрироваться скодтон, мӕ ардӕм ӕрбарвыстой мӕ бацыдӕн ӕз дӕр фенон истытӕ, фӕлӕ ницы ахӕмӕй не ссардтон. Мӕхимӕ гӕсгӕ мӕнӕ мӕн цы куыст хъуыди, уый мӕн хъуыди хӕринаггӕнӕг. Фӕлӕ ахӕмӕй дзы ницы ссардтон, нӕй дзы. Кастӕн, фӕлӕ ницы дзы уыди. Кӕд Рустем йӕхицӕн куыст не ссардта, уӕд иннӕты тыххӕй афтӕ зӕгъӕн нӕй. Кӕй сцыбӕл кодтой армукъайы куысты бынӕттӕ, ахӕм адӕм дӕр дзы ис. Уымӕ гӕсгӕ уыдон ныууагътой сӕ номыртӕ, радзырдтой сын, лӕвар лӕггӕдтӕ сӕм кӕй ис, уый тыххӕй дӕр. Куыстдӕтджытӕ бирӕ, уӕдӕ сӕм бынӕттӕ дӕр ис. Мах ахуырады хайады тынг ӕхсызгон хъӕуынц ӕртӕккӕ ахуыргӕнджытӕ. Нӕй нӕм Мичурины хъӕу, нӕй нӕм Къостайы хъӕу, нӕй нӕм Хъӕдгӕроны хъӕуы. Сахӕттӕ тынг бирӕ. Фӕлӕ хъыгагӕн, ничи цӕуы скъоламӕ абон кусынмӕ. Мӕ куыд нӕ бон у, мах дӕр мӕнӕ абон ердӕм цал адӕймаджы ӕрбацыди, уыдонимӕ ныхас кӕнӕм ӕмӕ сын ӕмбарын кӕнӕм, скъолайы хорз кусын хорз кӕй у, йӕ уый, стӕй хорз хъуыддаг кӕй у, йӕ уый. Ӕмӕ ӕрмӕст скъолатӕ нӕ, фӕлӕ ма хъӕууон хӕдзарадон къабӕзты дӕр хъӕуынц кусджытӕ. Куыстуат «Мастер Прайм Березка», Почта России, Лидер Ойл, Ӕрыдоны районы ахуырады разамынд, Цӕгат Кавказы аграрон-технологон колледж, Азатейы хуыйджыты куыстуат ӕмӕ ма бирӕ ӕндӕр бынӕттӕ абон цӕттӕ сты сӕхимӕ ног адӕмы райсынмӕ. Куысты бынӕттӕ 40-ӕй фылдӕр сты. Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы курдиатмӕ гӕсгӕ мах аразӕм мӕнӕ ахӕм куыстдӕттыны армукъатӕ. Фидӕны нӕ фӕнды, цӕмӕй ацы армукъатӕ фылдӕр кӕной. Абон цы мадзал сарӕзтам, уымӕй бынтон разы не стӕм, уымӕн ӕмӕ адӕм уыйас нӕ уыд. 15 куыстуаты дӕттынц бынӕттӕ. Уыдоны хсӕн куыд кӕсагдарджытӕ, афтӕ хъӕууонхӕдзарадон куыстуӕттӕ дӕр. Платы Альбина нын куыд радзырдта, афтӕмӕй ацы аз Ӕрыдоны армукъа арӕзт ӕрцӕудзӕн фӕстаг хатт. Абон Ӕрыдоны культурӕйы галуаны цы мадзал цыд, уым та цавӕрдӕр аххосӕгтӕм гӕсгӕ адӕм бирӕ нӕ уыд. Платы Альбина куыд бафиппайдта, афтӕмӕй уый ууыл дзурӕг у, ӕмӕ адӕм ацы куысты бынӕттӕм нӕ цыбӕл кӕнынц. Нӕ республикӕйы куысты бынӕттӕ нӕй, зӕгъгӕ, куы зӕгъай, уӕд уый гӕды ныхас уыдзӕн. Махӕн нӕ бон афтӕ зӕгъын нӕу, ӕмӕ нӕ республикӕйы куыст нӕй. Уынут ӕй, 40 бынатӕй фылдӕр сты. Зӕгъӕм, ацы ран бирӕ адӕм куы уыдаид, уӕд куысты бынӕттӕ иууылдӕр сӕхи бакодтаиккой. Фӕлӕ, хъыгагӕн, уый нӕ федтам. Цӕгат Ирыстоны иннӕ районты цы армукъатӕ арӕзт ӕрцыд, уыдонимӕ абаргӕйӕ абон Ӕрыдоны бирӕ адӕм нӕ уыд. Зӕгъӕм, уымӕй размӕ Рахизфарсы горӕтгӕрон районты куыст чи агуры, уыдон дӕр фылдӕр уыдысты. Ныртӕккӕ Платы Альбинӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ нӕ республикӕйы куыстдӕттыны комитетмӕ фидӕнмӕ бирӕ пълӕнттӕ ис, хъуамӕ уыдон иууылдӕр ӕххӕстгонд ӕрцӕуой. Къутӕрты Айдӕ, Игорь Войцеховский, ахӕм хабӕрттӕ. Цалынмӕ Ӕрыдоны цӕрджытӕн куыст агуырдтой, уӕдмӕ сын ног азмӕ лӕвар скодтой. Сӕйраг уынджы сӕвӕрдтой заз бӕлас. Бӕрӕгбоны фидауц бӕрзонд ӕмӕ рӕсугъд. Бӕлас ӕрбаластой Къостайы хъӕуӕй. Йӕ дӕргъ у 12 метры. Йӕ къалиутӕ сты бӕзджын ӕмӕ фидауцджын. Ног къуырийӕ хъуамӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ саив кӕной. Цӕттӕгӕнӕн куыстытӕ куы фӕуой, уӕд Ӕрыдоны районмӕ ног аз ӕнхъӕлмӕ кӕсынц цымыдисаг мадзӕлттӕ. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы хъӕппӕрисмӕ гӕсгӕ Цӕгат Ирыстоны алы районы дӕр хъуамӕ ацы аз ацӕуой бӕрӕгбоны сӕйраг мадзӕлттӕ. Ацы зазбӕлас та мах февӕрӕм алы аз дӕр. У нӕ районы центры астӕу. Уымӕ гӕсгӕ адӕм ӕрбацӕуынц ардӕм. Канд йӕ бон нӕ мӕнӕ бӕрӕггонд куы вӕййы ног аз, фӕлӕ ма уый размӕ дӕр вӕйнӕм бӕрӕггонд бон, кӕд ӕй ссудзӕм, ома йӕ цырӕгътӕ. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ цӕттӕ кӕнӕм. Знонӕй мӕнӕ ӕрбаластам, ӕрзылдыстӕм, цыдысты нӕм адӕм сӕ фарстатимӕ, сӕ хъуыдытимӕ. Дзырдтой нын, мӕнӕ мах цур изаз бӕлас, мӕнӕ фӕкӕсут, зӕгъгӕ. Мӕ мах дӕр азылдтӕ кодтам ӕмӕ дзы мӕ гӕсгӕ йӕ амӕй хуыздӕр цӕккӕ не ссардтам, мӕ се ппӕты зӕрдӕмӕ дӕр цӕуы. Махмӕ дӕр районы уыдис ныхас, нӕ сӕргълӕууӕг Тотраты Владислав ӕрӕмбырд кодта хъӕуты хицӕутты, мӕнӕ ам администрацийы кусты, цӕмӕй ацы хъуыддагыл бакусӕм, мӕ йыл архайын байдыдтам. Мӕнӕ куыд уынут, афтӕмӕй знон нӕ къухы бафтыди Къостайы хъӕуӕй заз бӕлас ӕрбаласын. Ацы дыууӕ боны радта сын культурӕйы кусджытӕн радта бардзырд, цӕмӕй йӕ къуырийы кӕронмӕ бараст кӕной, барӕсугъд ӕй кӕной. Ӕмӕ уыцы хъуыддӕгтыл архайдзыстӕм, цӕмӕй ног азыл сӕмбӕлӕм цӕттӕйӕ. Дзӕуджыхъӕуы та ног азы заз бӕлас нырма агургӕ кӕнынц. Ис ӕм сӕрмагонд домӕнтӕ. Фыццаджыдӕр, йӕ акалынӕн хъуамӕ уа йӕхи аххосӕгтӕ, стӕй йӕ къалиутӕ хъуамӕ уой бӕзджын, йӕ дӕргъ та 10-12 метрӕй къаддӕр хъуамӕ ма уа. 15 декабры байгом уыдзысты, заз бӕлӕстӕ кӕм уӕй кӕндзысты, ахӕм базартӕ. Уымӕй уӕлдай ма Дзӕуджыхъӕуы байгом уыдзысты Ног азы бӕрӕгбоны армукъатӕ. Уым та балхӕнӕн уыдзӕн алыхуызон хъазӕнтӕ. Ног азы фидауцтӕ сласдзысты Саратов, Самара ӕмӕ Ульяновскы облӕстӕй. Ӕндӕр горӕттӕй ӕрбаласгӕ бӕлӕстӕ уӕй кӕндзысты Хуссар Ирыстоны дӕр. Уым заз бӕлӕстӕ калын нал уадзынц. Хъӕды хӕдзарады кусджытӕ тох кӕнынц бӕлӕстӕ ӕнӕзакъонӕй чи лыг кӕны, уыдонимӕ. Ног азы бӕрӕгбон агъоммӕ хъӕдмӕ уӕлдай цӕстдард ис, уымӕн ӕмӕ бирӕтӕ нӕзы ӕмӕ заз бӕлӕстӕ бӕрӕгбонмӕ сфӕнд кӕнынц хъӕдӕй ӕрхӕссын, уыимӕ ма уӕй кӕнынмӕ. Рейдтӕ араздзысты Хуссар Ирыстоны ӕппӕт районты. Уый тыххӕй фехъусын кодта хъӕды хӕдзарады управленийы разамонӕджы хӕдивӕг Къӕбулты Инал. Закъон чи хала, уыдон та кӕндзысты 6000 сомы ивар. Зазбӕлас кӕй хъӕуа, уыдонӕн нӕ балхӕныны фадат уыдзӕн сӕрмагонд армукъаты. Зазбӕлӕстӕ Цхинвалы базармӕ ӕрбаласдзысты Цӕгат Кавказӕй. Абон Цӕгат Ирыстоны Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон университеты уыд фарӕстӕм ӕппӕтадӕмон наукон-практикон конференци «Молодые ученые в решении актуальных проблем науки», зӕгъгӕ. Арӕзт ӕрцыд нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕджы ӕрыгон ахуыргӕндты ӕмӕ специалистты совет, Цӕгат Ирыстоны фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл комитет ӕмӕ нӕ горӕты уӕлдӕр ахуыргӕнӕн университетты хъӕппӕрисӕй. Ныхас дзы цыд, ныртӕккӕ наукон куыст цы фӕсивӕд кӕны, уыдоны сӕйраг фарстаты тыххӕй. Ӕмбырды уыдысты пленарон ӕмӕ секцион ахуыртӕ дӕр. Архайджытӕ дихгонд ӕрцыдысты секцитӕм гӕсгӕ. Уыдоны хсӕн инженерон, техникон, медикон-биологон, хъӕууонхӕдзарадон, юридикон, экономикон ӕмӕ гуманитарон наукӕтыл. Уыдонӕй иууылдӕр бакастысты докладтӕ ӕмӕ бӕлвырддӕр радзырдтой, цы темӕтыл фыстой, уый тыххӕй. Основная цель мероприятия – дать возможность молодым Ацы мадзалы сӕйраг нысан у, цӕмӕй ӕрыгон ахуыргӕндтӕ кӕрӕдзимӕ ӕмбӕлой, зонгӕ кӕной. Уыимӕ кӕрӕдзи фӕлтӕрддзинадӕй дӕр пайда кӕной. Уӕдӕ магистратурӕйы чи ахуыр кӕны, уыдон та хъуамӕ ӕнӕмӕнг сӕ наукон куыстытӕ мыхуыр кӕной алыхуызон журналты. Уӕдӕ уыцы куысты тыххӕй та хъӕуынц фӕрӕзтӕ. Уыдон та алы ӕрыгон ахуыргондмӕ не сты. Нӕ хӕс у ацы фарстатӕм лӕмбынӕг ӕркӕсын. Абон ма ацы конференцимӕ саккаг кодтой кадджын уазджытӕ дӕр. Уыдон кӕд нӕ республикӕйы цӕрджытӕ нӕ, фӕлӕ ма иннӕ регионты минӕвӕрттӕ дӕр. Уӕрӕсейы академийы Цӕгат-Ирыстойнаг наукон центр, хӕххон-металлургон ӕмӕ педагогон институттӕ ӕмӕ иннӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕн бӕстыхӕйттӕ. Уыдонӕй уӕлдай ма Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университетмӕ ӕрцыдысты Санкт-Петербург, Стъарапол, Краснодар ӕмӕ Дагестаны ахуыргӕндтӕ. Это всегда праздник. Махӕн ацы конференци бӕрӕгбон у. Архайджытӕ дзы кӕрӕдзимӕ аразынц ӕнгом бастдзинӕдтӕ. Пайда кӕнынц кӕрӕдзи зонындзинӕдтӕй. Алкӕмӕ дӕр дзы цавӕрдӕр хъуыдытӕ фӕзыны. Уыцы-иу рӕстӕг кӕрӕдзи куысты хъӕндзинӕдтӕ дӕр раиртасынц. Уый та уӕлдай пайдайаг у. Дзӕуджыхъӕуы дыууын ӕхсӕзӕм скъолайы ахуырдзаутӕ бацархайдтой акци «Мы разные, но мы россияне». Проект аразджытӕ сты Цӕгат Ирыстоны фӕсивӕдон парламенты активисттӕ. Ахуырдзаутӕ зонгӕ кодтой гуырдзыйы культурӕ ӕмӕ ӕгъдӕуттимӕ. Алчидӕр сӕ бацӕттӕ кодта национ кӕфтытӕ ӕмӕ аргъӕуттӕ. Уӕдӕ ма дзы сахуыр кодтой гуырдзиаг ӕвзагыл зарӕг дӕр. Аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ проект снысан кодтой Цӕгат Ирыстоны Конституцийы 25 азы бӕрӕггӕнӕн мадзалимӕ. Проекты сӕйраг нысан у, цӕмӕй адӕм зонгӕ кӕной кӕрӕдзийы ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ культурӕимӕ. Абон нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн къуыри дӕр мах скъолайы цӕуынц нацпроекты культурӕ. Кабардинаг, цӕцӕйнаг, гуырдзиаг нӕм уыдис абон. Уӕхӕдӕг ӕй федтат, сывӕллӕттӕ куыд дзӕбӕх бацӕттӕ кодтой сӕ проект, сӕ кӕфтытӕ, сӕ зарджытӕ. Ӕндӕр национальностьтӕ представлять кодтам ӕмӕ ӕз ӕнхъӕлӕн уый тынг необходимо у, уымӕн ӕмӕ ерын одноклассниктӕ сывӕллӕттӕ кӕрӕдзи кӕнынц, сывӕллӕттӕ дӕр нӕ хистӕртӕ дӕр кӕрӕдзи кӕнынц, ды гуырдзиаг дӕ, уый сомихаг у, чысайнаг дӕ. Уӕлдайджы нӕ иуылдӕр адӕм стӕм. Цӕгат Ирыстоны Тӕбӕхсӕуты Балойы номыл паддзахадон академион театры радон хатт равдыстой спектакль «Кӕм дӕ адӕймаг?». Константин Сергиенкойы пьесӕ «Прощай, овраг»-мӕ гӕсгӕ ӕвӕрд у. Йӕ режиссер Цӕгат Ирыстоны сгуыхт артист Уалыты Гиви. Спектакль сӕрмагондӕй бацӕттӕ кодтой фӕсивӕдӕн. Уый фӕдыл уырдӕм ӕрбацыдысты нӕ республикӕйы скъолаты ахуырдзаутӕ ӕмӕ уӕлдӕр ахуырадон бынӕтты студенттӕ. Уалыты Гивийы ныхӕстӕм гӕсгӕ театры фӕнд кӕнынц ӕрыгӕттӕн ахӕм спектакльтӕ арӕхдӕр ӕвдисын. Сӕ сӕйраг нысан у, цӕмӕй фӕсивӕд ӕмхиц кӕной аивадмӕ. Куыд академион театр, афтӕ нӕм хъуамӕ уа алы фӕлтӕрӕн дӕр нӕ ӕзтӕм гӕсгӕ спектакльтӕ хъуамӕ нӕм уа хистӕр кары адӕмӕн ӕмӕ кӕстӕр кары адӕмӕн, фӕсивӕдӕн. Эрӕ спектакль у ӕвӕццӕгӕн фӕсивӕдӕн. Кӕй архайӕм аивады разамонӕгимӕ, цӕмӕй сӕвӕрӕм скъоладзаутӕм цы ӕрмӕг хауы, ахӕм спектакльтӕ, цӕмӕй нӕм цӕуой. Спектакльмӕ ӕрбацыдысты Ногиры фыццӕгӕм скъолайы ахуырдзаутӕ. Уыдонӕн сӕ фылдӕр хай фыццаг хатт бабӕрӕг кодта паддзахадон театр «Кӕм дӕ, адӕймаг». Спектаклы тыххӕй сын фехъусын кодта сӕ ахуыргӕнӕг. Тынг уарзын театрмӕ, мӕ фӕнды, цӕмӕй адӕм дӕр цӕуой театрмӕ. Ӕм ӕрбацыдтӕн, цӕмӕй фенон рӕсугъд спектакль ме мбӕлттимӕ ӕмӕ хорз мӕ рӕстӕг арвитон. Уый нӕ программӕйы фӕстаг хъусынгӕнинаг бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайтыл Ирыстон Штов ТВ-йыл стауын зӕгъын ӕнӕниз ут ӕмӕ уӕ фӕлладуадзӕн бонтӕ уӕхи фӕндиаг арвитут. Нӕ ног фембӕлдмӕ.